Sꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯍꯨꯔꯥꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯌꯦꯛꯁꯤꯟ ꯇꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯛꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯍꯦꯟꯖꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯀꯦꯊꯒꯦ, ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯦꯊꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯦꯊꯩ꯫ ꯀꯦꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯃꯆꯨ ꯑꯃ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯅꯒꯦ? ꯍꯥ? ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯤ ꯏꯟꯅꯒꯦ? ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯣꯛꯆꯕꯁꯦ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯆꯤꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯤꯌꯣ ꯐꯅꯦꯛꯑꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯒꯦ? ꯍꯣ, ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔꯕ? ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ"꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ? ꯍꯥ? ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦꯕ? ꯅꯪꯅꯦ, ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯃꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯂꯕꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ? ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ? ꯍꯣ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣ"꯫ ꯍꯥꯏ, ꯇꯨꯒꯠꯆꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯒꯅꯦ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ, ꯊꯦꯡꯉꯤ"꯫ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ, "ꯍꯩ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ"꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯣ, ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ"꯫ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ꯫ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯍꯦꯟꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯊꯔꯒ ꯅꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯄꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ? ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ"꯫ ꯏꯕꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯪꯇ ꯐꯨꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯪ? ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯊꯝꯒꯦꯕ"꯫ ꯏꯃꯥꯎ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯈꯨꯠ ꯆꯩꯔꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯎꯁꯤꯅꯕꯨ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅꯣ? ꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ
mathakta chatlagane imani hangbiruro ai thengi nupa na ngai leiramlani asuk phajadaba lichai kaya kethabi na chatli kethabi asigumba mapokta poklubana mahak semdokpa ngamde adumak asumna tawduna lakli Ibetombina hai chatkiba yaroi yumdane lengna leigadabani hare aina ngasaidagi nupa onaba chakadoribane haiduna machum takhai kezaribasibu chatpa yaroi kaina kanade ima nachaigine luhomagi awngpotum langsimbiba hawro asi haiduna mamana haiba tadaba makhai mahak chongchongduna chatkhre Ibetombina machanupabu yengduna haijahawi karam thoklagaba aigi chasibo ma poklapa kanda nupa pokli haiduna mapaga igana kaya da harau jakriba aduga madi nupa di nataba nupa manba oiramle numidang khodingina karaidano ama mahana lona chatliba masina mukaraida oiriba jano Ibetombi machanupa sigi khanbada magi thamoi tasengna wazai migi mino kayabu mahak tasengna kizai machanupa na chatlibli chat asi hongdoknaba mana phana kana hotnai adubu mapoki oikibana nungda ising chaibagum kariso kanadana tokre nongmagi numitni huranba thambauga huranba tomchauga makoi anina makoigi matau huranba kethabigi mayumda chatlami lambida chatna asumna wari sanarami thambauna hai kharanganna thoknaraksi khanagadaba wa yamna lei haiduna ngarang adu phajana hainakhraga karino haibani mahakna doribase onthokna ngangnakhreda tomchongna amu hairei magi hongnabi mingsen yengbaga ama tawbaga tawduna leiramani itaw ki thabise pura yabani ko pura machalamdai phawba mingsen he yengi mamingnaka kethabi kausile nupi donaka khara kaino tawsile kiba mawbana maron ama pamjariba mangangnabase onthongna wakhre aduni matani ngangnaribase nongmada ngana tholokpasu nate aikhoi anina thengde kaina khajika nganglurabadi mamittaga mapira hauduna peri amuk torokadoni matawado amusu nungaite nahansu huranba chatlaga migi nupaduda michi khachilaga leirambado onthokpaniko tawriba matawase asibu nupi ki thiduna mayum kaidubu pankidariba jalane aidi sungthai thajadre ho dunei aisu thajadre pange haragana mahagna oina pankidawa mangaire asumna wari sanaduna lakpana kethabigi mayum yaurakli somdana kethabina mangun aduda leiri makutta sakyen mingsen ama pairi mingsen aduda mahaki saktam adubu oida mukjep yeta mukjep tawduna yengli machin aduda isei sungangli mahak wakhan amada tauri amukso mathanta haizai mamang leikaigi ta khoidumdo nungsibanida amuktangdi unaningbani adubu aini thabak ase hek sangdaba sida unaba sungphanghe phangdri yamna thuna unadrabadi yaroidori thambau amadi tomchawna kethabigi sumang aduda lepli kethabina tawriba mawang mataw adubu munna yengli tomchawna khanglaw lawi hai kayada nungaina leiribana yengune kethabidu khangpre khangi mahakna khummi hinjabasidi aibu mu khanganbiri la abadi mahata oirabasu haibi yadabro hoi khoinina laklabasi phawba karisu khangdana thikrabana sak adubu mingsela yengduna isei ngangduna leirido nangde adudi tawtaba sidane ngahaktang phamolawo kethabina phak ama tharami phak aduda thambauga tomchawgana phamthai tomchawna hairei nangna aduk yam kiribadubu karaida chakkadoribagi nangbo nati ngasi ase kharangana tholaku huramagi matangda wa khara khanase haina ngarang adu phajana hainakiba natro kethabina hoi su khangi lake haiduna bu loisilamlibani hekta chamo chatpa yabro aduna khara kirini kidrasu nang adum thiraga leiraba sakni
Nangi mingsel adubu hojik phauba mayi chatribo. Hoi bungo, aibu kanana thi haribano ne. Makhazai du da khukpak sine set thagedo. Madugi wahai ado aingonda matung manau khak haigenu. Haibide haini. Aigi maching arangmido khangidana. Nangi maching arangmido kadoraba. Huinaw macha mana phauba ngamba nangi maching arangmido. Nakoi ne aingonda yamna khanaba haujarasanu. Khutta paiba mingsen sina tok thomakani. Hoise lao chalase thengkhrani haiwani kethabi nangbo. Ngai kho ai phi matang ilakhige. Tom chawna karigi nangdi phi amu ilakadoriba. Haima phi indana kamaina ai mapana thoktuino. Amam athengbada oiradi indrabasu yaba. Kethabi nang ama ibo amara amanata anira aninata ngangnabana wariba. Lao karigi phi inbano nupa kanana phi nage. Yaroi haiwani nupa noibo. Aigi chatpu kari mata yembidribase karigino. Mase yamna ngangnadori. Itao makhunna maduda nang pairo. Aina songi makhunna ma sida pairake. Adugane jinglaga hekta pokhrase. Hoi mau kari wana madubo. Adumna ne tawzalaksa sanuko. Adumna ka tawraklabadi namit aduda khujinna sikkadabani khangu. Thambau amadi tomchawna kethabigi makhudang aduda paiduna sumang tamna jingtharami. Adudagi thongan tamna muk jingkhre. Kethabina makhon thokna lawi. Ho laikai nupana nupi phare aibu phaduna pure. Jingkhongdani thambau tomchaw amadi kethabina phamduna leiri. Mafam aduda yamna ichik chii. Kethabi phamlambadu haugalai aduga makhong khongthang amani thangi. Makut ani aduna nakanda tingthoktuna asumna hairai. He nami banungsit nangna aigi hakchang asida yeibase ningol oibi aigi thamoyese itek tekhatle. Asuk nungaiba mafam ing launa kayada nungairibano. Mafam asida ta khoidunga phaminaduna nungsi wari sanarabadi aigi thamoyesina kayada penjegani. Tomchawna Kethabi ta khoidum haribadubu kanano ne. Hekta haidokpa yabro. Aigi thamoy layum asida taibang kana khanghandana lona la chaduna thamliba misak amakhakni haidok oi. Awang laikai khoidumdo mankreda. Wahai asida Kethabidu ikairaduna mafam amada chanthokre. Thambauga tomchawgana haine. Kayadano yenguni. Aidi matawase yenglaga sum nokninglei. Aikhoina sufana yamna asuma tawduna hairabani. Adubu ahoma karisu leite. Mama puknungdagi loinaraklabani haina khandoktuna haujite khoisu mangonda karisu haidre. Isa asida awaba kaya leiramba nungaitaba kaya leirambase. Mahaki ubaga phaba mabu urabadi adum nokninge. Mahakise nangna mamang laikai khudumdo oiramni haina palubaduda ikairaduna chengkhriba oiramni. Itao Kethabise laknasira. Hoi kamaina laknase haino. Tu asongi napi marum asida tuminna changlaga kai sarose. Kai makhon saduna mahakpuki hense. Asumna hainaduna makoi anidu yamna tapna napi marum aduda changsilami. Kethabina napi mathak aduda phamduna maithongda momon noktuna asumna hai. Ta khoidum nangna aibu asuk yamna langtakna libase masibu karigino. Aigi thamoyese mathum marang yamna hawi. Nangbu aigi naksida laoba. Matang asida kaina ngangbagi makhon ama mahakna khangta taraklami. Khonjen asida phamlambadu phuk haugatli aduga haijai. Karino haujingang khribaduba kaigi khonjen natabra. Mani mafam asida kai leire. Hoi ma kai leire kai. Asi haiduna mafam aduda mathanta pring chonglammi. Mahaki mataw asibu thambau amadi tomchawna uraduna wantha khainoklammi. Tomchawna phuk haugalактuna kai makhonda ngangduna Kethabina leiriba mafam adu tamna chenselli. Kethabisu
ꯀꯩꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯁꯤꯔꯦ, ꯀꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒ ꯊꯝꯕꯧꯒꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯥꯎ, ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯕ, ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯔꯣꯏ, ꯀꯩ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧ, ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯔꯛꯑꯕꯣ? ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯔꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ, ꯅꯆꯤꯟꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯈꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯆꯤꯈꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯃꯟꯗꯅ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯇꯤꯟꯗꯣ ꯌꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯒꯅꯤ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯉꯥꯔ ꯌꯦꯜꯂ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯥꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯁꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯟꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟꯗ ꯌꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯆꯥꯗꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯁꯥ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯁꯤ꯫ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯃꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯉꯥꯗꯣ ꯐꯥꯔꯣ, ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯛ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯂꯥꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏ, ꯌꯦꯟ ꯑꯁꯦ ꯍꯨꯕꯗꯤ ꯍꯨꯔꯛꯂꯤ, ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯂꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯊꯣꯡꯂꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯁꯦ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯌꯦꯟ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯒ ꯐꯥꯈꯤꯅꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯁꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ, ꯍꯩ, ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯌꯦꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡꯉꯁꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅꯦ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯕ? ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯦꯊꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯔꯣꯗꯅ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ, ꯐꯖꯅꯅꯦ ꯆꯥꯖꯍꯧ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗꯝꯀꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯋꯣ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯐꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯅꯗꯦ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯜꯂꯞꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯁ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫
Hayeng ta khoidum unaba chatpada mangonda pizage. Asumna khanduna phuk haugatli. Tengkot macha malok thoraktuna ensang adubo maduda khara khaidoklami. Aduga makum chetna khumjinduna thamlami. Tomchauna Kethabi nangna mutongana khaidoklibaduna karigino. Tongana mukcharabaso masida aikhoge pulap chaminaba yadro. Nakhoi charido tumina chaw. Aingondane wayam hangakano. Ahing aduma asumna loisingkhirami. Mathangi numitni. Kethabina tengkot adubu paiduna khoidumbu unaba laklammi. Mahaktubu leiramgadrane. Leiramlabadi yamna phanida. Aina mabu pijaningduna purakliba insang saruk asibu pizaragi. Somdana pukriya chawbadugi mafam amada phamduna khoidumdo khoi chopli. Mahak mathantani mafam aduda leiriba wakhanda khalli. Aigi nupi ibe thoina porong chaninge haina aingonda hairaklibase phana kuirabani. Masigi pukri ase porongdi phajana leigumdi tawani. Adubu aigi khoi asida amate thude haiwani. Phadri phawba chopki khangani. Asomna khanduna khoi choplingaida lambi aduda Kethabina laklibadu mahakna urami. Mahakpu ubada mabukningda khalli. Masigi amara manata anina tabase amuk laini. Mahakise aigi nakta lakliba sodana oiramgani. Onthokna hainaroi daidi. Aibu jalhobana phagadoribra. Sum naksileni. Amuksu khalli. Hais ai chenthokpa yade. Khangani. Moithem hekta tauragi ngasidi. Kethabina pukri mapan aduda khoi chuptuna phamliba khoidum adubu urami. Maduda mahagi mabukning adudadi yamna haraujarami. Leiri asida leiri aibu kamai tawduno miyulase sum kanna chonglakpagum tawi. Ai yam pakhalei. Kari matawno sibo. Mahak unagani haiduna yumdagi machumtana kiraga laklibani. Adubu mahaki saktamase hek uba mikupta. Aidi ikhong ase thangba thokjai. Hakjang ase ching hekta lawi mi. Makhong adu tapna thangduna changsilami. Khoidumna Kethabibu yengduna kawi. Ho Kethabi nangbu karaida chatlibano? Ho ta khoidum nangi nanakta nangbu unaba laklibani. Ha aibu unaba haiba nate asengbagiro yamna thajadeda. Ta khoidum khoidi thabak yamna chinba minido. Aikhoina unaba lakpa natrabadi nongmata lakpiba nate. Aisu handakase nakhoiromda laki haina khalami. Adubu fari nangna hana laklabadina fari. Launi nangsu sida phamulaw. Kethabina khoidumgi manakta sangsinduna phamthai. Adumna tawbadubu mahaki thamoidudi ipom naibe isingi imaida tawduna leibaga chap manakri. Khoidumna kari leirabage ai nangta lakpabo arotpa amata leitana aingonda hayu. Aduburo ta khoidum aido nangi phajaba saktamase sum uninglakpa. Ngarangsu ahinga amata tumba yade. Nangi saktamase aigi imit ani mamang asida phan chongthoktuna leiriba. Adugi laini khangaba. Ngarang numidang ase aigi sase karino mitawtawi haina aina khalini. Nangi nakta chatpagi oire. Asi haiduna noi. Kethabina ado ta khoidum ai kaino mahangina. Kaiwano Kethabi. Aduburo ai se kayam nungshi. Nangbu kayam nungshigi haiba. Kethabi aina nangbu nungshibasidi karam haina haigadabano khangdi. Kudam oina hairabada hawdongna nga pamba, sanna sajik pamba, aduga huine kaino pamba. Adugumna nungsi. Oh, aisu nangbune yamna nungsijani. Nganu amongi matungda machasingna mari inabagum panga thangzinga ironbagi mahagum yamna nungsi. Ado ai kano mapige. Kari pige hainone. Kethabina mahakna mayumdagi purakpa tingkot adubu puthorai aduga pi. Insangni
Nang pijaningmankhaduna ngarang aina khaidokduna thamhꯧꯕꯅꯤ horen yumda chau Kethabi nang naise phajana nungdi nungshibajani ko Sida nate ta khoidum yamna watli aina nangidamakta tawrakadaba Matang asida khoidumna maithong adu khara maksinduna hai Ado Kethabi aisu nangonda wamata hagi khanduna leiramlibani Kari wano ta khoidum se thuna hairo ayam taningi Haidoba ibui kairida Haima ai sibu mitoplo aingonda haidana nang kanada haige haino se hairoba Aigi mado yamna kanna naduna leiriba maiba kogduna lai khurum hange tawbani ado selamata leitabana lai khurumba ngamda leiri Aigi maduna asoi angam yaukiba thoklabadi ai yamna nungai horaroi Haima asigibu kapki ka tawi nupa yamanjadina Hoi bungo madugi kari suwagano nangi ai leiribasidi Imado nai haiba natro Asi haiduna mangaksamna siba sanagi lik adubo lokthokduna khoidumda pi aduga makha tarai Sel oinadi aingonda amata yarotri lik ase oina kaitho uro madudagi phanglakpa sen aduna imabu phanaba lai khurumo Kethabi nang ase yamna phaba miniko nang leiramdrabadi ai ase yamna waramgani nangi lik ase ai thuna amu piraknaba hotnagi Hoi bungo ai nangonda amu pirau haijade ko nangi dum oiro amu piraklanu yari Kethabi ai yam nungairi ai hankragi thaba kharasu lehowi Asomna hairamduna khoidumdo mafam adudagi thuna yangna chatkirami Kethabina khoidumbu yengduna lehowi Nongmagi numit amani thambau tomchau amadi Kethabi makoi ahum punna leirami Thambau na Kethabi da munna yenglami maduda Kethabina Kai mi engno thambau adumna yengo haina kanana hai yamna hainade ko Thambau na hairei Itao nangi ngaksamda sanagi lik ama sikhibagum tawadaini lik yawba udaba aduda yenglibani Masida Kethabina nofet tawduna khummi Ho nungsi khudon tam thokri Kari haiba nungsi khudon tam khri haiba Nangni kanada pithokhriba Ta khoidumda Loire ai khoidana sikhi ama pijaningde aduga khoidum haiba nupadudana sanagi lika piriba nang asibu karamba mino tomchauna Idao nang ase nupanini nang tawriba sibu chumlibro Sibu ainaro aina tawge haina tawribro Madugi khoidum haiba nupado aina magun chapchana khamamini tat yamna haiba moithem yamna haiba nupani Ma nangonda tawshinaduna loina lokthoknaba hotnaribani Nangna su yamna panglibasibu karigino Adumaina mabulana haiganu Maase aigi phamdadi yamna phaba nupani Haibide haini nang hayeng tungda soidana kaphogani ko Madugi khoidum haiba nupado thangnaba khul asidagi ibethoi kobi nupi amaga mari leinabani ko Kari haiba ibethoi haiba Mana ingondadi ai nataba kanamata koide haini hairibani Thambau nangna hairibasibu tasingin chumlabro Chumlabani aina chapchana khanglaga hairibani Kethabidu yamna sauninglammi tomchauna Magido nangonda matam lelibani nangase nupani Mahakna nangbu karamna lawgadoribano Mase karigi nangna wakhan khande Nangasibu karamna ngangnagadoribano Thambau amadi tomchauna Kethabidu wafam kayama hairami Kethabi wafam sing adubu tarubadagi khoidumga yamna thuna unaninglammi Numit kharagi matungni matam asida Kethabina khoidumga unanaba kayara khotnarami adubu unaba sungphang phanglamdi Masida mahaki thamoi adudi yamna wajarami Ta khoidumdubu kari tawba yawrabajano Aina mahaka amuktang unanaba paw kaya chelibase Mahakna pakum kari supirakte Mahakbu ay nungsidrabazala Asumna wakhan phumbangnana leiringay tanjaduda thambawadu mathanta magi manata laklammi
Thambawna hai. Kadore, ungduna lairibadi. Khangde, Thambaw, aigi thamoy ase, karigino khangdana pangwata wai. Madu bomba nungsiba hairubagini. Nangna lakpabu kari lairage. Pao matamge haiduna lakpani. Kari pao no, tamodana. Nangi lairamliba mataw asida pao ase. Karama tamgadabano haiba ay khangdre. Se, ay kaisu tawdi hekta hayo, kari pao no. Khudumdo, ibe thoiga luhongnani hai. Wafam asi tabada kethabi mahaki thamoy adudi ingagi nongthang kuppagum oikre. Nangna hariba wafam asibu asengbro. Luhongmasu kuidra mali. Pao ase, nangni taram khiro haiduna tamba lakpani. Kethabi du mamittagi mapitana kapjarami. Masigi matungda kethabina khoidumga unanaba amukasu hotnaki. Kona thangda makoy ani unarami. Pukri achawa mapan aduda phamduna makoy ani wari sanari. Kethabina hai. Aina tariba pao ase, achumbara. Mani, achumba ngaktani. Phare, aduga karigino. Nangna aigi phamdagi lotlibadi. Kethabi, nang aibu lana lawgano. Aiga nanga unabagi kanaba karisu leiroi haiduna aini lotpani. Ta khoidum, aibu nungsidrabo nangbo. Nungsi, aigi hepok minaba inaw nupa magumna. Asi haiduna puri khawdagi lik ama puthorai aduga hairai. Se, nangi liktuni. Nangi lik ase aina kaithoktuna thamli. Nangonda amuk pirabani. Ai lik adubu lawba lakpa nate. Aidi lik asitabu piba lakpani. Nang ayi wari ase. Ahing amagi manglani haini khando. Nang aingonda su sawgan. Aisu luhongduna mahakapuna nungaina leminaba ojagi. Aduga nangsu matik chabi nupi amaga chawna luhongu. Asi haiduna lik adubu piram laga hawgatuna chatkirami. Kethabina hai hawi. Masiro, nangna aibu nungsi haina haikibado. Aibu asumna awaba marak asida thamlonggadabagi mahutta. Aibu oina hatok piramo. Nangna migi oikibado. Ai yengba ngamoy ta khoidum. Kapna mahak lehawi. Thambaw tomchaw amadi kethabi makoy ahum phamli. Kethabi di kapna phamli. Namit asi khoidumga ibe thoiga makoy anigi luhongma namitni. Tomchaw na hairai. Kethabi, se, khaluranu yari. Nangna asumna leibase, aikhoy yengba ngamdi. Nangi handaki mawong ase, aikhoy tasayna nungaiti. Thambaw na amo hai. Nangna karigumba, nupigi mapokta poklamba oiba tarabadi. Ngasi nangna phangliba wabase, khak phanglamloi. Adubu kethabi, laibakini haina khando. Yamnane, khanjiluranu. Kethabi na kaptuna hai. Ngasi ase, mahaki luhongba numitni. Maatagi oiningluba thamoy asina. Karamna khangduna laigani. Ita, ay yamna wai. Aigi thamoy ase, yamna wai. Punsigi lambida thengnaba awaba thagduk amani haina khando. Nangi bukari watkani. Sel mayam ama tanduna aikoi punna hingminarase. Kethabi, nangna nobo minok ado ukidaba kuiri. Amuktadi no uda. Kethabi magi wakal aduda kari khalurabano khangde asumna haidorai. Mina atopa nupi amaga luhongkhraga. Aina somda kaptuna lairibasibu kari janaribage. Ayase nokningdra. Asi hairaga makhon thokna noi. Nokliba minok asiga loinana mamit anidagi pirang kaya amasu chintharaklammi. Asumna numit kharanigi matungdani. Makoy ahumsu huramagi sinpham adubu thadoktuna thabak oina surami. Thabak suduna sen tanduna makoy ahum yamna nungaiba punsi amada hingminakirami.